Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, mas daw dadayana ken Celia, itinalabas sa panaginom iti arak ni Doña Dolores. Saan nga impudno ti Doña, noan niya talaga ti pagparparikutan na. Iti sabali a bangir, agtultuloy lata ti panagsanay ni Gardo. Isursurumot nila kay Ignas, no kasano nga aramatan ni Gardo, dagiti klase ti igam. Naku na ti lakay ang nalakalag ang makasuron ni Gardo. Ken nalaka ang masurwan, no kasano apuntiryaan ti target na. Iti daytagon daway, kabayatan ti panagmaymaysan ni Bakat Celia. Dimteng ti kotse ni Lindon, ket sapsapulen na ni Doña Dolores. Insungbat met ni Celia asan na mabalin asingaan ti amo na. Gapo iti dayta, nakapungtot ni Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! 100% nga agkurno kayon to kanyak. Iso ajak kayat anasabrak ti panakisaritam kanyak, Celia. Lindon, saan nasabrak ti panakisaritaken ka? Ibagbagak laang ti pudno. Nakaturog pa ilaang ni Doña Dolores iti silid na. Tanalaing ka pa yan na sumumbat. Sige, no di mo kayat ariingan ni Doña Dolores. Siyak amismo ti mapan iti seled na. Anya? Aglisi ka iti dalan ko. Kayat ko ang makasarita ti amom. Lindon, anya ka diti mapaspasamak dito eh. Ha? Sikamat gayam, Diana. Kunak no awan ka. Manang Salya, apay ngagsinsinungbat kayo ka ni Lindon. Ha? Ipilit ngamin ni Lindon akasarita ni Doña Dolores. Imbagak matan kan kwa na nakaturog pa ilaang. Anya? Diana. Kayat ko lang amin ang makasarita ni Doña Dolores. Napateg ti bagakan ko na. Sige, siya kung timangriing ka ni Mama. Ibagak ti kaadam ita dito yung mansyon. Agyaman ak, Diana. Apay akas lang mabutbutang ka makisarita kanyak, Doña Dolores. Saan ka matasigod akasta? Lindon. Kasla saan na si ka ni Doña Dolores nga mamok? Diya mamok a Doña Dolores, ket natured, ken rupat kwarta. Lindon. Saan ka di ano makakita ka ni Tidak Kalagatan? Ket kasta unay na ragsak mo? Apay nga itakat. Saan ka mata na naragsak? Anya talaga ti kayat mo nga ibaga kanyak, Lindon. Umay kasingiran iti utang mo. Amo matadyak mabayadan at agos dagiti utang ko. Parigot mo dahita, ti kayat ko ita. Mabayadam adagusen ti utang mo. Anya? Apay nagbalin kamatan adakas kanyak, Lindon. Diyak laim pagarop anagalas gayam ti ugaling. Doña Dolores, kaano pa'y nagbalinak anasaya at atao? Ha? Talaga adi kag pampanunat. Lindon. Agraraman ka ngamin iti kinabaknang. Madadaal ti limbong ti panunot mo no nakaigam ka iti dakkalagatan. Pangaasim, di nakpay singiran. Inutak kabayadan dagiti utang ko. Kunakon kat akasta ti ibagam kanyak, Doña Dolores. Nasirmata kon ti posible nga ibagam kanyak. Ngayon inutam mabayadan dagiti utang mo. Ikarik, bayadak iti kabiitan a panawin dagiti utang ko. Araramatem ka diti utak mo? Pangalaam ko may iti pagbayad mo kanyak. No ilakom kanyak ti mansyon mo, kurang pa'y apagbayad mo iti utang mo. Anya? Laglagi pa.
Adda nagpinirmaan ta kadagiti insaldam kanyak. Ket dandanin maumpot ti panawen. Agpagpakaasiakan ka, Lindon. Amumet ang nagsasarunoan na abakak iti sugal. Basit lang ang tinabati kanya ka kwarta. Ti utang ket utang arumbang abayadan. Awan bibiyang ko no nagsasaruno anaabak kay ti sugal. Lindon. Nalakalaan nga yakar ti alipuspos ti maysa nga agraraman iti kinabaknang. No di mon masaka dagiti insaldam kanya kasanikwa, kukwakton. Agraman ti plantasyon ti asukar. Anya. Adda kanyak ti titulo ti daga ti plantasyon. San ka di? Kasi kapay, Doña Dolores. Mapukaw tunken ka ti kinabaknang day di Don Roberto. Kasano kami laangan kin ni Diana. No alaam amin ang dagiti kinabak ng me. Sana parikot day ta, Doña Dolores. No awanton kinabaknang yon, mapilitan ton ang makikalay sa kanyak ni Diana. Anya. Itay pa'y nga agsarsarita da Doña Dolores kan Lindon. Napas nagti pa nagsarita da, senyorita. Wan nga road manang salya. Anya nga ta ti pagsarsaritaan da. Senyorita, nagpigsa ti bayo ti barukong ko. Ha? Diyak maawatan ti marikrik na kita. At dalakit di saan anasaya at amapaspasamak. Manang? Seryoso ti langadang agsarsarita. Kita na imbag ni mamam. Di na maiparang dagiti matanak ken ni Lindon. Nakadumog latan. Paliiwan talatan no anya ti aramiden da, senyorita. Mangedeng kain, Doña Dolores. Jak kayat asayangan ti oras ko ang makisarita kan ka. Di na kumaapuraan. Mariribo ka nak. Sige. Ikan ka pa iti panawan. Dua alawas ti ited ko apawayway. Kalpasan day ta. Kukwak ton ti plantasyon ti asukar. Kastametan ti daga nga insaldam kanya. Ayop ka, Lindon. Apay nga aramidam ita kanyak daytoy. Inawagan nak iti ayop, Doña Dolores. Wan, ayop ka. San kagayam ang mapagtalkan? Ibagam amin na nakayat mo nga ibaga kanyak. Awan mo't serbina. Isong agpilikan. Iawat mon kanyak ti titulo ti mansyon, kas pauna abayad mo kadagiti utang mo. Anya. Kas itinibagakon. Kurang pa'y apagbayad mo ti presyo ti mansyon mo kadagiti utang mo. Isong agpanunot kan. Brando, anya ti kayat asawan daytoy. Apay ngay nalamatan dagiti kawas mo. Dolores, nalpasin ti amin ka na ta. Anya. Awan mo ti maalak akwartakin ka. Gaputa singsingirin na kan ti amo. Brando. No awanan ti kwartam, awan mo ti serbim kanya. Kayat mo asawan. Tila ang kwartak timpatag mo. Wen, Dolores, isumot at talaga ti kayat ko ken ka. Tutupan ka din no awan kwartam. Ayop ka! Tinungpanak. Agpada kayo kinilindon nga awanan pa. Mananggun daway kayo! Anya. Magday titolbak ti kotse! Saan mo nga ipanaw ti kotse a ginatang ko? Awan ti ammom at talaga abakbakitan. Ti kunam nga ta, kit ited ko pa iken ka ti kotse. Nalipatam ka din na nakanagan kanyak ti rehistro ti logan. Anya?
Oh, Di mo nga minara-aramatan ti utak mo, Doña Dolores. Kukwa kung tikot siya ginatang mo para kanyak. Ala, aglisi kayo ti pagnak. Brando, agsarita ta kumapay. Di na ko mapanawan. Ay, ayatan ka, Brando. Aglisi ka kunak. Ah! Ditangan! Brando! Di nagpanawan. Agsubli ka. Gustuhan. Di mo po kawan kay Brando. Diana, matayak langit din umapukaw ko ni Brando. Anya? Italamanan na makariknak, iti ayat. Pinanawan nak ni Brando. Mama, Diyakam mo ti aramidag. Agrorutapan ti parikot ko. ni ka di Brando ti makagapo. No apay nga agparparikot kayo. Ha, Mama, sungbatan dang kuma. Ni ka di Brando ti pagparparikotan. Diana, iha. Diyakam mo. Ano kasano nga ipagakan ka ti amin? Mama, Amang ano din ak mapakawan no ipundok ti amin kan ka. anya nga minday ta, Mama. Di na kuman pagpanunutan pa'y. Dandanita nagbaligi, Brando. Sigurado ang madadael ti panunot ita ni Doña Dolores. When boss? Piman na Doña Dolores. Nagpakpakasi kanya kita. Asan ko apanawan? Tiyan mo na nga ta, kat ipatpatag ko ti awanan pa eh. Mangrugi itan ti kalbaryo ni Doña Dolores. Sana ka na pa ay nagpamarang idi kan kuana. Akampay idi, kayat ko atulungan baba ni ti kwarta. Tagayam, at dalimed apanggap ko. Boss? Kukwak to aminan akinabak nang da. Saan laday ta? Mapilitan to pa yan ang makikalay sa kanyak ni Diana. Anya nga rod ti planong nga ramidan ita, boss? Makitam to, Brando. Kasapulak man ang titulong mo iti sabali a plano. Mangnamnama ka, boss. Pagserbyan ka, aging gay ti kabala. Maragsa ka na iti daytang imbagam, Brando. Iti ka nito, ngaddan kanyak ti titulo ti mansyon. Maaramid kun tumeten ti kayat ko. Papanawam ka dita Doña Dolores ken Diana iti mansyon, boss? Saan, Brando? Aging gaasaan ang mabayadan amin ni Doña Dolores dagiti utang na. Agtali na edda iti mansyon. Anya? Tapno mawatam ti bagbagak. Pagbalinak ida atagabo iti mismo a pagtaanganda. Boss? No kuntara ka na imbag ti utang ni Doña Dolores, kurang ti bayad ti mansyon da. Dakkal tinapukaw a kwarta ni Doña Dolores, gapo iti sugal. Agsasaruno ngamin ti pannakabak na. Awan gasat na iti sugal. Kasanon ni Diana, boss? Agbalin ka di mo't ababaw na? Saan? Agbalin to a prinsesa iti biyag ko ni Diana. Kabayatan met, ti panagserbinto, ti ina na kanyak. Kakadwa, ado ti ginatang mga arak kan pulutan. Agpapas tayo nga aginom ita. Yaman kami, boss! Yaman kami, boss! Brando, irwar mon dagiti arak kan pulutan iti kotse. Areglado, boss!
Mayat titaray tinegosyo kita. Ad-adda pa yan nga imado dagiti parokyanok iti igam. Inton bigat matlaeng, adda manen makasaritak a bayar. Dakkel manen agatad ti aguro uray kanyak. Kaya't ko tagdakiwas inton bigat. Kaya't ko tagpalay lang. Barang adasum ka iti isip ko. Kat mapanunot kung tinapalabas ko. Apa man nagsublit tilagip ko. Sa pulak di tao amang papatay ko makanyak. No asino man day jay. Nasken agbayad iti nangina. Anya timbasol ko. Taapay akayat da kapatayan. Dahito ita ti pang pangrunak. Sapay ko matag sublin tilagip ko. Gardo? Kunak no nakaturog kan. Jack pay agtuglap. Nakita ka anak katugaw dito teras sa tibalay. Iso nga inasitkan ka. Rumbang ko mamaturog kan, Alona. Saan ka ngagpuyat? Gardo? Madlaw ko ang naunag man ng tipang panunutam. Itatadon tinasursurom ka ni tatang. Anya ti planong nga aramitan. Agdakiwas sa kinton bigat. Kaya't ko tagpag napagnay ti aglawlaw. Kuna ni tatang ang delikado pa'y laang ti panagruwar mo. Ngamin, di mo pa'y amam mo dagiti kabusor mo. Ha? Saan mo ama irupaan ida? Gapo iti panagpukaw ti lagip mo. Alona. Narigat ti panggap mo nga aramitan, Gardo. Nakapanggadang ako na, Alona. Agalaw ko sayak. Amangan no dahito yan ti sungbat ti panagsublin ti lagip ko. Gardo? Kaya't kung agsublin ti lagip ko, Alona. Amuak no apay akayat da kapatayan. Madandanaga nakiti day tanga ibagpagam. Awan tirong mga pagtanagam, Alona. Aganan nadak. Kaya't ko lang amuan ti puon kan gapo. No apay akayat dak apatayan. Sa dino ti kadyo papanan. Di pagayo lang kakadwa. Mapantay ti beer house. Okay. Siyak ti makamoy ti magastos. Kakaiso na nga ti kwartak. Inikanak iti kwartak ni Boss Lindon. Ano ba so? Sika nga ti makanawan ni Boss Lindon. Iso anawat-wat ti intindagan ka kwarta. Wen, kakadwa. Kabarbaron sa dati ko simbrando ha. Sigurado nang ina da ito eh. Talagang inginain da ito yung kotse, kakadwa. Kinatang da ito ni Doña Dolores para kanya. Pagkasot ka mo ton, Brando. Utag lang taramatan, kakadwa. Jak pagan ano, da ito apakit. Tilang kwarta, ti kinayat ko. Ngamita, nagsina kami. Pinanawa kong ti awanan pain apakit. Asidag tayo ni ti palaya pagraragsakan. Ha? Ti awanan pain na lalaki? Kapay, Brando. Kakadwa, agtalinoid kayo lang dito yung kotse. Adalaan ka sa rita ka tao. Diyak pa'y lamalipatan ti panangdanog na kanyak day tatao. Agsagana ita kanyak. Kadi lalaki ang nakadakdari ti abay ti poste. Wan, isong agpaiso. Kabusor ko day tatao. Isong agsagana ita kanyak. Asino tidakdakamatan ni Brando akabusor na. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon,
Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.